Rumor has it that Yul Edochie, Judy Austin are reportedly preparing for lavish wedding. How una dey take do am? So Judy Austin and Yul Edochie will be probably having their wedding soon. Fans are gearing up, waiting for them to, you know, to. This one fit tough pass Davido own o. Ah. This wedding go tough pass Davido own. Wedding. See, my pastor tell me something. Say if you wan marry, say if you want to marry, carry your wife go church, make dem bless una. Call two, three people, cook rice, small rice, make everybody chop go house. Say dem no dey pay anybody. Say give award. Say na you wedding na the biggest wedding. Whether wedding na the biggest wedding, wedding dem dey whether wedding na the smallest wedding. People dey do well. Make I shock you. Make I tell una this gist. Okay. I don go and call wedding wey dem divorce that day. Eh? I go and call wedding, big wedding o, for VI. And that day dem divorce. Chai. For the wedding reception, and dem separate. Chai. They pay you your balance. And the problem be that my balance 100,000. Chai. I ask the wife, right? I ask the husband, husband, so my balance take go. Wetin happen on the day of the wedding? The husband, the meat wey dem, no be this place we talk about wedding wey the wife go slap the mother-in-law. Slap mother-in-law. The husband say food, dey prepare special food. And the wife say no, say na im own family get the food. Husband say, how you come say na your family get the food? Food wey you prepare specially for your own family and for your own men wey dey come. Yeah. The wife no gree. Na dem begin argue for there. From there, you go home or follow your parents to your house. You resolve it later. From there, wedding, everybody go house. I dey tell you something wey be say I no dey crack joke for you. I tell you true life story. So after spending all those money, at the end of the day, wetin you get? So most times I just pity people dey do exotic wedding. I'm not saying it's good if you have money to lavish it, but the fact that you do wedding, you be owing people. Yeah. You borrow money to do wedding. It's a very stupid idea. It's a very stupid. Your partner should be able to know your pocket rate. Yes. Do you understand? Yes. But me personally sef, is I rather do a wedding where nobody knows, because now when you do wedding, people poor. Now they ask you, ah, you don reach 3 years old and married, na never born. Yeah. You don reach 3 years old and married. So why I see your husband, e go still happen. Yeah. Because if everybody don't know about am, me, I prefer those quiet. Yeah, no be, yeah, this way you talk, you no lie you. E affect me now. When I go engage, carry the ordinary engagement. I never marry, engagement trend. Where your wife now? Where your wife now? So tey I go even post for Facebook sef. People come post every year like this now. Every year, na people dey Facebook go remind. People wey don post am, dem go send am give me. I just say, omo, me and this girl no dey again o. See this one wey I just do now, on a low, nobody know. Dem just see am online. Yes, those wey nobody go dey. All right, Judy and Yul, congratulations in advance. If una marry, fine. If una no marry, o, no concern us.